Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan pelajaran Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Jilid 2. Dan pada pagi ini sampailah kita ke halaman 266. Pada muka surat 266, dia mengandung jawaban terhadap syubhat yang melanda umat Islam. Dan untuk memudahkan agar kita menyambung pelajaran lalu, coba lihat muka sebelumnya 265. Syubhat Al-Ma'iyah dan jawabannya. Syubhat. Apa makna syubhat? Ragu-ragu, samar-samar, tak clear, tak jelas. Sebenarnya hadirin dan hadirat, bagus juga Ustaz sebut di sini. Nabi SAW dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari tidak saja menyuruh umatnya agar berdoa supaya Allah memperlihatkan yang benar itu benar dan memberinya kekuatan untuk melaksanakannya. Sebaliknya juga kita sepatutnya memohon kepada Allah agar Allah perlihatkan yang salah itu adalah salah dan Allah beri kita kekuatan untuk menjauhinya. Kita juga sebenarnya oleh Nabi disuruh supaya Allah Subhanahu wa ta'ala jangan jadikan sesuatu itu samar-samar antara salah dan betul, yang akhirnya kita jadi sesat. Hadisnya berbunyi begini. Ustaz kira sudah Ustaz edarkan doa ini atau belum? Mudahnya belum. Tolong ikuti. Cuma apa yang berlaku di dalam masyarakat kita dibaca setengah, yang setengah lagi tak dibaca. Tolong ikuti. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wala taj'alhu mutalabbisan alaina fanadil waj'alna lil muttaqin imama. Rawahul Bukhari. Hadis riwayat Imam Bukhari. Makna hadis, makna doa. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami yang benar itu adalah benar dan beri kami kekuatan untuk melakukannya. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami yang salah itu adalah salah dan dan berilah kami kekuatan untuk menghindarkannya. Nah, ini sambungannya yang tidak dibaca majoriti imam di masjid-masjid. Wala taj'alhu mutalabbisan alaina fanadil. Jangan engkau jadikan ya Allah antara yang benar yang salah itu samar-samar bagi kami, yang akhirnya kami terjatuh ke dalam kesesatan. Mutalabbisan alina sama dengan syubhat. Sama dengan syubhat. Mutalabbis maknanya mungkin begini, tak clear. Wala taj'alhu mutalabbisan alaina fanadil. Janganlah engkau jadikan antara yang benar dengan yang salah itu samar-samar bagi kami. Akhirnya kami terjerumus ke dalam kesesatan.
dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Cantik tak? Susunan Nabi itu cukup cantik. Nah, berbalik kepada, andai kata benar-benar belum, Ustaz bawa dalam pertemuan akan datang, insya-Allah, doa ini. Baik. Nah, dah mula kan? Kan? Munajat ada. Dalam munajat ada, dalam koleksi doa dan zikir juga ada. Baik. Kita berbalik kepada persoalan. Bila syubhat, iaitu samar-samar, apa tentang Al-Ma'iyah? Al-Ma'iyah maknanya keyakinan Allah bersama makhluk. Al-Ma'iyah terbagi dua, Al-Ma'iyatul Ammah dan Al-Ma'iyatul Khassah. Al-Ma'iyatul Khassah pula terbagi dua, ada Al-Ma'iyah Khassah yang berkaitan dengan individu, dan ada pula Al-Ma'iyatul Khassah yang berkaitan dengan sifat. Bagus juga Ustaz sebut di sini. Barangkali karena dah sebulan samar-samar. Al-Ma'iyah iaitu keyakinan kita bahawa Allah bersama kita. Kebersamaan Allah tak semestinya Allah berada di samping kita. Semua kita tahu bahawa Allah menyatakan bahawa Dia di atas arash. Dan menurut Nabi, arash itu di langit. Dan langit maknanya di atas. Sampai kata ulama akidah, andai kata Allah Subhanahu wa taala turun ke bumi atau ke langit dunia. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Turunnya Allah pada sepertiga akhir malam ke langit dunia, namun Dia tetap berada di atas arash. Nampak tak bezanya Allah berada di atas arash dengan seseorang berada di atas kursi? Bila Dia turun dari kursi, Dia pasti tidak lagi berada di atas kursi. Tapi Allah menyatakan dirinya Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arash. Lalu Nabi menjelaskan pada sepertiga akhir malam Allah turun ke langit dunia. Walaupun Dia turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam, Dia tetap berada di atas arash. Di situ bezanya makhluk dengan Allah. Lalu Al-Ma'iyah, kebersamaan Allah dengan makhluk terbagi dua. Ada Al-Ma'iyah Am, ada Al-Ma'iyah Khas. Al-Ma'iyah Am iaitu dengan makna ilmu Allah. Allah melihat, Allah mendengar. Al-Ma'iyah ini tidak terbatas kepada orang yang beriman sahaja. Kepada semua. Setuju tak kalau Ustaz kata bahawa Allah bukan hanya tahu apa yang orang Islam buat, tapi Allah juga tahu apa yang orang kafir buat? Allah tidak hanya melihat dan mendengar apa yang mukminin mukminat buat, tapi kafirin kafirat, munafikin munafiqat buat juga Allah lihat, dan ini namanya Al-Ma'iyatul Ammah. Tapi Al-Ma'iyatul Khassah, selain mengetahui, melihat, mendengar, Allah Subhanahu wa taala juga tolong. Allah bantu. Ini yang tidak ada pada Al-Ma'iyatul Ammah. Allah apa? Yang terakhir, Allah bantu, Allah tolong. Yaitu Allah Subhanahu wa taala bersama insan-insan tertentu yang bukan saja Allah lihat, Allah tahu, Allah dengar, tapi Allah tolong mereka. Nah, Al-Ma'iyatul Khassah pula terbagi dua. Hadirin dan hadirat, untuk jelasnya begini. Al-Ma'iyah terbagi dua, Al-Ammah, Al-Khassah.
terbagi dua. Yang sifatnya Al-Ma'iyah terbagi berapa? Dua. Pertama Al-Ma'iyatul Amma dan yang kedua Al-Ma'iyatul Khassa. Ya, supaya lebih tepat, Al-Ma'iyah terbagi dua, Amma dan Khassa. Al-Ma'iyatul Khassa terbagi dua. Ini dikaitkan pada seseorang. Ini seseorang. Ini dikaitkan dengan sifat. Okey. Kalau ini tadi mengetahui, melihat, mendengar, ini juga sama, mengetahui, melihat, mendengarnya Allah. Ditambah apa tadi? Pertolongan Allah. Allah tolong. Nah, Allah tolong ini, kalau yang bersifat individu, seseorang, confirm orang itu dibantu oleh Allah. Setuju kalau Ustaz katakan nomor satunya para Nabi dan para Rasul? Sebab mereka utusan Allah. Wali-wali Allah, orang yang dekat dengan Allah. Para ulama yang ikhlas menyampaikan ajaran Allah, ditolong tak? Ini disebut oleh Allah dalam Al-Quran, in tansurullah yansurkum. Tolong ulang, in tansurullah yansurkum. Bila kamu tolong agama Allah, niscaya Allah akan tolong kamu. Ini kena yakin kita. Bila kita tolong agama Allah, sebar-sebarkan, Allah akan tolong. Dengan apa cara? Kita tak tahu. Itu terserah pada Allah. Macam mana nak tolong. Nah, kita yang bukan bertaraf Rasul, kita yang bukan bertaraf wali, kita bukan bertaraf siddiqin, syuhada, salihin, boleh tak kita mendapat pertolongan Allah? Boleh melalui sifat. Miliki saja sifat macam sifat Rasul. Miliki saja sifat macam sifat Abu Bakar. Miliki saja sifat macam sifat wali-wali Allah. Dan sifat wali Allah yang paling utama, iman dan takwa. Tertera di dalam surat Yunus. Syarat-syarat utama untuk jadi wali Allah, apa makna wali? Orang yang dekat. Wali Allah, orang yang dekat dengan Allah, hampir dengan Allah. Syarat utama para wali Allah, iman dan takwa. Iman dan takwa. Tambah takwa. Bukan hanya sekedar IT, information technology, enggak. I di sini iman, ini takwa. Baru dapat jadi wali Allah. Wali Allah maknanya orang yang hampir dengan Allah. Walaupun tidak disebut nama-nama mereka, bila mereka sebarkan ajaran Allah berasaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi, yakinlah Allah akan tolong. Okey, sekarang setelah kita tahu, saya ulang sekali lagi, Al-Ma'iyah terbagi berapa? Dua. Apa makna Al-Ma'iyah? Kebersamaan Allah dengan makhluk. Terbagi dua. Al-Ammah, iaitu Allah bersama manusia, tak kira siapa mereka, Muslim atau non-Muslim, tapi itu terbatas kepada ilmu Allah, penglihatan Allah, pendengaran Allah. Tapi Al-Ma'iyatul Khasah, iaitu kebersamaan Allah secara khusus. Selain Allah tahu, selain Allah mengetahui dan melihat, tetapi Allah juga tolong. Ini sebagaimana kata-kata Rasul sallallahu alaihi wasallam yang termaktub di dalam Al-Quranul Karim ketika sahabatnya Abu Bakar berada dalam gua, akan dibunuh oleh orang-orang kafir. Abu Bakar cukup sedih sampai menangis. Nabi menenangkan Abu Bakar, la takhaf, la tahzan, innallaha ma'ana.
Jangan sedih. Allah bersama kita. Bersama kita itu mengandung makna apa? Yes. Itu dia al-khasah yang bersifat individu. Rasul dan siddiq. Kita bukan rasul, kita bukan siddiq, boleh kita mendapat pertolongan Allah jika kita ada sifat macam sifat rasul. Menyampaikan kebenaran, tak kisah orang terima ke orang benci, sampai ke peringkat orang ingin bunuh. Abu Bakar pun tidak ragu-ragu lagi bersama Rasul, walaupun beliau tahu Rasul akan dibunuh. Bila Rasul dibunuh, beliau juga akan dibunuh. Tetap akhirnya mendapat pertolongan Allah, tak? Kiaskanlah dengan suasana semasa. Ibu-ibu, ini prinsip. Betul tak? Kita jangan mention mana-mana, prinsip. Kita selalu nak cakap prinsip. Bila prinsip ni dah mantap, rasanya tak ada takut lah rasanya. Betul tak? Semua kita akan mati, kita akan menghadap Allah Azza wa Jalla. Baik. Nah, syubhat yang berlaku ni apa? Ini. Syubhat ni apa dia? Syubhat yang berlaku apa dia? Sebahagian manusia mendakwa bahawa zahir atau lafaz wahwa ma'akum, dia beserta kamu. Kata ganti dhamir, dia di sini, dhamir itu maknanya kata ganti. Kata ganti apa? Dalam bahasa kita kan kata ganti itu saya, kami, engkau, dia, mereka, kan kata ganti. Itu bahasa Arab dipanggil dhamir. Dhamir dia, kata ganti dia di sini adalah kembali kepada Allah. Wa huwa, dan dia ma'akum, bersama kamu. Siapa dia? Di sini dia dengan makna Allah. Demikian juga kata ganti yang terdapat pada lafaz huwallazi khalaqaka. Dialah yang mencipta. Lagi-lagi dia kembali kepada siapa? Allah. Istawa, dia bersemayam. Juga dia itu adalah Allah. Ya'lamu, dia mengetahui. Lagi-lagi dia itu adalah Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebenarnya ini adalah pembahasan tentang ayat 4 dari surat Al-Hadid sebelah. 264. Tolong ulang sekali lagi supaya kita sama-sama faham. Lebih-lebih lagi yang ingin memanfaatkan VCD ini, DVD ini, dia tak tahu ini dia mengetahui, dia mencipta, dia bersemayam dari ayat mana, supaya mereka juga nanti dapat merujuk surat Al-Hadid atau surah 57 ayat 4. Kita baca bersama sebagai sandaran. Betul tak? Kita belajar mesti ada sandaran. Dan sandarannya mesti, kalau dalam bab akidah, mesti Quran atau hadis yang sahih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Dialah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa. Siapa dia itu? Allah.
Kemudian dia bersemayam di atas arasy. Lagi-lagi dia Allah. Dia mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi dan apa yang keluar daripadanya, dan apa yang turun dari langit dan apa yang naik kepadanya. Yang turun dari langit macam-macam, hujan antara lain. Yang naik ada tak? Apa dia? Amalan. Jangan uap saja ya. Ya. Bila laut kena panas, uap naik. Jangan uap saja. Yang turun juga bukan hujan. Paling utama wahyu lah. Turun dari langit. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah turunkan dia pada malam Lailatul Qadar. Sebenarnya wahyu lebih utama dari hujan. Kita selalu hujan dulu. Nah, yang naik ini kita selalu uap. Padahal yang naik itu menurut Nabi, amalan manusia naik 2 kali dalam seminggu, yaitu Isnin dan Khamis. Itu sebabnya aku berpuasa 2 hari itu, sebab aku suka amalku naik ketika itu aku sedang berpuasa. Dan dia bersama kamu di mana saja kamu berada, dan Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Nah, kita dah bahas ini. Ini sebagai bahan rujukan. Yang jelas, kata orang yang samar-samar, betulkah Allah berada di langit atau Allah berada di mana-mana? Sebab Allah kata dia bersama kita, tak kira di mana kita berada. Nah, ini syubhat. Akhirnya, marilah ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, kita clearkan kesamaran ini, tentu saja dengan dalil-dalil yang kita ambil dari kalamullah dan kalamur Rasul. Kita tadi dah baca kalamullah. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, ada tak di dalam kalamullah unsur-unsur keraguan? Wujud tak? Sama sekali tak wujud. Zalikal kitabul la raiba hudal lil muttaqin. Ini adalah kitab Al-Quran, tiada keraguan sedikit pun di dalamnya. Nah, sekarang kita bahas. Sebahagian manusia, kata orang yang syubhat, sebahagian manusia mendakwa bahawa zahir lafaz wa huwa ma'akum, dia bersama kamu, kata ganti dhamir, dia di sini, adalah kembali kepada Allah. Demikian juga kata ganti yang terdapat pada lafaz huwallazi khalaqaka, dialah yang mencipta. Istawa, dia bersemayam. Ya'lam, dia mengetahui. Semua kata dhamir, dhamair, dhamir itu singular, pluralnya dhamair, kembali kepada Allah. Semua, maknanya semua dhamir itu adalah kembali kepada Allah. Ini rujuk Al-Hadid ayat 4 tadi. Oleh sebab itu, jika Allah sendiri menyatakan bahawa dia, yakni Allah beserta kamu, kami tidak dapat memahami makna beserta itu, melainkan dengan makna bercampur al-mukhalatah, atau dengan makna berdampingan al-musahabah pada tempat yang sama. Apa pemahaman mereka? Bersama, kalau disebut teh tarik, mesti teh bersama susu. Betul tak? Dia akan bercampur antara teh dengan susu. Cuma tambah tarik lah. Di negara Arab selalu disebut. Kita duduk minta syahi. Syahi maknanya teh. Kalau disebut syahi ma'al halib, bersama susu, dengan makna apa? Berasingan ke? Tidak, campur. Campur. Ma'a maknanya bercampur, atau kalau tidak pun ma'a, ana ji'tu ma'a zaujati. Ana ji'tu fi hadhil qaryah ma'a zaujati. Saya datang ke kampung ini bersama musahabah. Musahabah maknanya berdampingan, bersama-sama. Betul tak?
bila disebut bersama, mesti mengandung dua makna itu. Kalau tak campur, seperti campurnya susu dengan kopi ke teh, atau bersamaan. Ini yang menimbulkan syubhat. Nah, apa jawabannya? Ini. Syubhat di atas dapat dijawab dengan beberapa jawaban. Kita ulang sekali lagi ya, walaupun pertama ini sudah kita bahas. Zahir ayat sebenarnya tidaklah sebagaimana yang kamu sebutkan. Yang orang syubhat tadi kata, dia bersama kamu di mana saja kamu berada, bermakna Allah bersama kita, tak kira di mana kita berada. Sebab jika ianya sebagaimana yang kamu sebutkan, niscaya terdapat percanggahan di dalam ayat itu. Dia bersemayam di atas aras. Dia juga bersama dengan semua insan pada tempat mereka masing-masing. Sedangkan percanggahan iaitu at-tanaqud di dalam kalam Allah adalah sesuatu yang mustahil. Tadi kita dah sebut, Allah bersemayam di atas aras. Kalau dia turun pada sepertiga akhir malam ke langit dunia, berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah Subhanahu wa taala tidak berada di atas aras lagi ke, atau tetap berada di atas aras? Tetap berada di atas aras. Oleh sebab itu, dia kata dia bersemayam di atas aras. Lalu pada masa yang sama, dia mengatakan bahawa dia bersama kamu di mana saja kamu berada. Apakah dia akan tinggalkan arasnya? Tidak. Dia mengatakan dia berada di atas arasnya, tetap dia akan berada di atas arasnya. Oleh sebab itu, dia bersama kamu di mana kamu berada, mesti diartikan bukan dengan makna dia berada di samping kita. Itu jawaban pertama. Sesuatu yang bercanggah tidak pernah wujud dalam Al-Quran. Ustaz, kita tu melihat lagi bahawa Tuhan itu does not depend on time. Dia tak bergantung pada masa. Manusia bergantung pada masa. Tuhan tidak bergantung pada masa. Okey. Ini Maksudnya? tidak bergantung pada kita hidup berseharian bergantung pada masa. Hari ini, pada esok. Ya. Tapi Allah SWT tak bergantung pada masa. So it can be. Apa kaitannya dengan penjelasan Ustaz? Kaitannya adalah bahawa dia masih lagi bersemayam di atas. Okey. Dia bersama kita. Bermakna dia berada di samping kita. Bermakna tidak lagi berada di atas aras. Tidak. Itu yang kita cuba maksudkan ini. Makna bersama itu, Allah tahu. Allah melihat. Bukan bermakna Allah bercampur dan berada di samping kita. Itu maksudnya. Seperti umpamanya Allah kata, dia cipta langit dan bumi dalam 6 masa. 6 masa. Apakah 6 hari menurut kita setiap hari 24 jam? Tak, bukan itu. Dia mengandung makna, sudah menjadi sunnatullah. Dia bukan bermakna dia tidak mampu mencipta langit dan bumi dengan kun fayakun. Betul tak? Tetapi kata ulama akidah dan ulama tafsir itu memberi makna, sudah menjadi sunnah Allah. Bila tidak jadi sesuatu itu, mesti step by step. Tidak buat rumah. Kita buat piling dulu, kita cacat. Itu maksudnya. Dan kita tak perlu kajilah. Yang jelas, masa di sisi Allah tak sama dengan masa di sisi kita. Ya, saya setuju dengan pertanyaan bapa. Allah tidak tertakluk dengan masa. Baik. Kita jelaskan dulu melalui jawaban kedua. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kedua, pendapat kamu yang mengatakan bahawa al-ma'iyah bersama tidak mungkin dapat difahami melainkan dengan makna bercampur al-mukhalatah atau dengan makna berdampingan al-musahabah pada tempat yang sama. Pengertian seumpama ini adalah dilarang, mamnu'. Apa makna mamnu'? Mendakwa Allah bercampur dengan makhluk. Allah berdampingan dengan makhluk.
makna ini adalah dilarang. Atau dengan kata lain tidak dibenarkan. Apa sebab? Ini dia sebabnya. Karena al-ma'iyah di dalam bahasa Arab adalah sebuah kata yang mengandungi makna mutlaqul musahabah. Mutlaqul musahabah maknanya berdampingan secara mutlak. Mutlak, secara mutlak. Ia sebenarnya mengandungi makna yang lebih luas. Allah bersama makhluk dengan makna yang luas atau sempit. Luas. Sebab mutlak lawannya muqayyad. Muqayyad ini terikat. Mutlak itu bebas. Jadi al-ma'iyah dengan makna yang lebih luas daripada apa yang kamu dakwakan. Sebab kadang-kadang ia bermakna percampuran, betul? Kadang-kadang dengan makna berdampingan pada tempat yang sama, betul? Kita tak nafikan, betul tak? Dan kadang-kadang dengan makna berdampingan secara mutlak walaupun berbeza tempat. Nanti kita akan buktikan bahawa dalam bahasa kita pun tidak semestinya mengandung makna percampuran dan berdekatan tempat. Berikut ini akan dijelaskan dengan contoh masing-masing. Contoh pertama, contoh al-ma'iyah yang mengandungi makna percampuran. Okey. Sekarang makna percampuran dalam bahasa Arab disebut, jika seseorang mengatakan usquni qahwatan ma'a laban, berikan saya kopi bersama susu. Perkataan ma'a di sini dengan makna apa? Campur. Cuma kita selalu tidak sebut kopi susu, teh susu. Sini agak sedikit beza ya istilah di seberang. Di sana orang kalau minta teh kosong, TO, mesti ada tambah teh susu. Sebabnya banyak tetamu kita yang datang bila minta teh, dikasih teh susu. Campur sekali. Dah kebiasaan, itu adat-adat setempat saja. Tapi yang jelas istilah ma'a laban. Ya, hati-hati ya, laban ini. Betul ke? Kopi campur yogurt. Hadirin dan hadirat, laban ni dalam bahasa Arab, susu. Susu ibu tu, itu laban. Ini bahasa pasaran ni, laban dengan makna yogurt. Itu sebabnya untuk membezanya, kalau di tanah Arab, orang akan minta al-qahwah ma'a halib. Halib itu bukan halia. Halib itu susu, betul susu. Susu, fresh susu, itu susu. Tapi kalau laban, tak digunakan, takut orang salah. Bahasa harian memang yogurt, tapi tak akan pula kopi campur yogurt. Tapi bahasa fasih ya, dalam Al-Quranul Karim, ibu menyusukan atau di dalam hadis Nabi, laban dengan makna susu. Okey, itu satu. Yang pertama mengandung makna apa? Ma'a bercampur. Yang kedua, contoh al-ma'iyah yang mengandungi makna berdampingan. Seperti perkataanmu, wajadtu fulanan ma'a fulanin yamsyiani jami'an wa yanzilani jami'an. Saya mendapati si fulan bersama si fulan, berjalan bersama dan berhenti pun bersama. Perkataan ma'a di sini dengan makna berdampingan atau bersamaan. Okey, sekarang yang ketiga. Contoh al-ma'iyah yang tidak mengandungi makna percampuran dan tidak pula mengandung makna bersamaan pada tempat yang sama. Seperti fulanun ma'a junudi. Si fulan bersama askarnya. Walaupun si fulan sebagai panglimanya berada di bilik khas sambil memberi arahan kepada mereka, perkataan ma'a di sini tidak mengandung makna percampuran dan tidak pula bermakna berada di tempat yang sama.
umpamanya kata bos ketika didatangi oleh stafnya untuk menagih hutang ke umpamanya, atau untuk membentangkan kertas kerja ke, bos, saya diminta untuk menyampaikan kertas kerja bertajuk anu, bagaimana pandangan bos? Buat oleh kamu. Saya setuju. Kemudian dah selesai dilihat kontennya, lalu saya akan pergi seminar pada hari sekian, macam mana pandangan bos? No problem, pergi dan bentangkan. Saya bersama kamu. Bos tak pergi. Dapat faham tak? Maknanya dia agree, dia setuju, dia apa-apa yang akan terjadi dia akan bela, dia akan bantu, sebab pendedahanmu ini memang sesuai dan benar belaka. Apapun nanti dia ambil tindakan di dalam penyampaian, aku akan bersama kamu. Betul tak? Bercampur tidak, bersama pun tidak. Bos di pejabatnya, sebagaimana panglima tadi berada di posnya, di barangkali di balik bukit atau di atas bukit, tidak bersama askar, tapi dia boleh mengatakan, aku bersama kamu, teruskan perjuangan. Nah, ini di antara contoh-contoh ungkapan ma'a dalam bahasa Arab. Imam Ibnu Taimiyah berkata, kalaulah demikian, maka makna al-ma'iyah ialah sebagaimana maknanya menurut zahirnya di dalam bahasa, iaitu menunjukkan makna berdampingan secara mutlak. Mutlakul musahabah. Kemudian ia hendaklah diertikan bersesuaian dengan perkataan yang disandarkan kepadanya. Umpamanya firman Allah. Coba perhatikan atau tolong ulangi surat An-Nahl atau surah 16 ayat 128. Innallaha ma'al ladzina taqaw walladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berbuat kebaikan. Perkataan ma'a di sini maksudnya dalam ayat ini An-Nahl 128 tidak mengandungi makna bercampur dan tidak pula berada di tempat yang sama, tetapi dengan makna penyertaan yang layak bagi Allah. Ma'iyatun la'iqatun billah, yaitu kebersamaan yang la'iqah, yang layak dengan Allah, yang membawa maksud sokongan atau at-ta'yid. Juga mengandung makna pertolongan an-nasru daripada Allah untuk insan yang bertakwa dan berbuat ihsan. Sama tak dengan innallaha ma'as sabirin? Allah bersama orang-orang yang sabar. Allah tak bercampur dengan orang yang sabar. Allah juga tidak berada di samping bersama orang-orang yang sabar, tapi dengan makna Allah akan kuatkan orang yang sabar, Allah akan tolong, Allah akan bantu siapa yang sabar. Yang ketiga, jawaban yang ketiga, dakwaan kamu bahawa makna Allah beserta kamu tidak dapat difahami melainkan dengan makna bercampur atau al-mukhalatah, atau dengan makna berdampingan al-musahabah pada tempat yang sama, adalah dakwaan yang paling batil atau paling salah dan telah merendah-rendahkan Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah Azza wa Jalla telah mensifati dirinya di sini dengan sifat terpuji, mutamaddih, bahawa dia selain ketinggiannya di atas arasnya, tetapi dia juga bersama makhluknya walaupun mereka berada di bawahnya. Oleh sebab itu, jika kamu mengatakan bahawa Allah berada di bumi bersama dengan makhluknya, itu bermakna kamu telah merendah-rendahkan atau naqsun. Ringkasnya, jika kamu mendakwa bahawa Allah bersama kamu di mana saja kamu berada, sedangkan kamu masuk tandas, kalau begitu, di mana Allah ketika itu? Dalam tandas juga kah? Padahal Nabi SAW
Jangankan mendakwa demikian, mana-mana perkataan yang tertera huruf Allah, nama Allah, tak boleh masuk tandas. Betul tak? Al-Quran tak boleh dibawa dalam tandas. Padahal itu sifat Allah, kalamullah. Kalau kamu berada mengatakan bahawa Allah bersama kamu, tak kira di mana kamu berada, kamu di dalam tandas, Allah berada dalam tandas. Tidakkah itu suatu penghinaan? Pengertian seumpama ini tidak wajar kamu tujukan kepada mana-mana raja atau sultan di dunia ini. Nah, kita kata aku bersama sultan dalam tandas, pun kita rasa tak sesuai kedudukannya. Gunakanlah istilah lain lah begitu. Betul tak? Ini bersama Allah, yang Allah bersama Allah. Lalu bagaimana pula kamu anggap membuat pengertian seumpama itu untuk Allah yang Maha Agung? Sungguh dakwaan seperti ini suatu penghinaan terhadap Allah Azza wa Jalla. Wal'iyazu billah. Okey, dah 3 jawabannya dah. Kita hadirin dan hadirat, cuba hendak mendedahkan dengan dalil-dalil. Ada yang berpuas hati, ada yang tak berpuas hati setelah pendedahan. Setuju tak kalau Ustaz katakan itu masalah biasa? Betul tak? Tapi coba fahamilah orang yang mengatakan begini, pendiriannya, dalil-dalilnya apa? Compare dengan dalil kita. Ini yang dimaksudkan dengan dengan ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Tolong ikuti. Fabashir ibad allazina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Sampaikan hai Muhammad berita gembira pada hamba-hambaku yang memiliki 2 sifat. Pertama, mereka suka mendengar perkataan, lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Mereka lah yang mendapat hidayah Allah, dan mereka lah orang yang berakal. Kesimpulan ayat, ingin dapat berita gembira, ingin dapat hidayah, ingin diklasifikasi sebagai orang yang berfikiran waras, syarat pertama suka dengar. Dengar dulu. Bukan untuk diikut. Bukan. Dari apa yang didengar, compare, banding. Mana yang lebih baik, itu kita ikuti. Nah, baiknya sesuatu pandangan berdasarkan siapa yang cakap atau berdasarkan dalil? Jelas. Ustaz punya prinsip macam itu. Jangan paksa orang percaya, tapi tolong jangan larang membuat pendedahan. Pendedahan demi pendedahan, dengar. Mana yang kita yakin ianya kuat, ikut. Betul tak itu nanti akan menyelamatkan kita di akhirat? Sebab Allah nanti akan adili kita. Yang akan dipanggil adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya sandaran kita, kalau tidak Quran, sunnah Nabi. Baik, yang keempat, jika kamu mendakwa bahawa Allah berada bersama kamu di mana saja kamu berada, ucapan kamu itu hanya akan membawa salah satu dari 2 kemungkinan. Dan mustahil ada kemungkinan ketiga. Apa 2 kemungkinan itu? Dan ternyata kedua-dua kemungkinan tersebut tidak boleh diterima. Mumtani' atau mamnu', dilarang. Kemungkinan pertama, sama ada Allah terbagi-bagi, iaitu mutajazzi, dari kata juzuk.
Betul tak Quran ada 30 juzuk? Terbagi-bagi juzuk 1, juzuk 2, mutajazzi, iaitu Allah itu terbagi-bagi, ada part bahagian-bahagian. Dan tiap-tiap bahagian Allah itu berada di tempat yang berbeza-beza. Sebahagiannya di atas arasy, sebahagiannya di samping kamu, sebahagiannya. Boleh terima tak kalau kita kan Allah begitu? Tidak. Itu sebabnya kata ulama, mengapa Allah ketika ditanya, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh Yahudi, ansib lana rabbak, ya Muhammad, tolong kamu bangsakan, nisbahkan Tuhanmu itu macam mana? Dari kayu ke, dari zamrud, dari permata ke, dari perak, dari emas? Dia ada bapa ke, dia ada anak ke, dia ada isteri ke? Langsung turun surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Mengapa ahad tidak wahid? Ini ada pembahasan tersendiri. Kemudian untuk menyatakan ahadnya Allah itu, selain Allahu Samad, lam yalid, lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Tidak sebagaimana dakwaan kamu, hei Nasrani, kononnya Isa anak Tuhan. Wahai Yahudi, Uzair itu anak Tuhan. Wahai penyembah berhala, kononnya malaikat itu anak perempuan Tuhan. No, Islam kata lam yalid wa lam yulad. Itu ahad. Ulasan para ulama, ini namanya wahid, bukan ahad. Karena wahid sesuatu yang boleh bertambah dan boleh berkurang. Bila kita cabut ni tutupannya, dia tetap wahid. Dibuka dalamannya, wahid. Tambah. Bila tambah lagi. Selagi dia bersatu namanya wahid. Sedangkan ahad, iaitu satu yang tidak menerima penambahan dan pengurangan. Macam mana hendak mendakwa Allah terbagi-bagi? Dengan kata lain, Allah tidak ada anggota. Itu satu. Kemungkinan pertama, Allah itu mutajazzi. Ataupun kemungkinan yang kedua, Allah berbilang-bilang jumlahnya. Yakni tiap-tiap Allah berada pada tempat yang berbeza. Dia bersama A, Allah yang lain. Allah juga bersama B, Allah yang lain. Nah, sekian juta manusia, sekian juta pula Allah. Juga kemungkinan yang kedua mustahil tak? Kedua-duanya mustahil. Allah terbagi-bagi tidak? Allah berbilang-bilang juga tidak. Itu sebabnya Allah digambarkan salah satu sifatnya yaitu ahad. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, meyakini akan keesaan Allah ini, dia menepati tempat yang paling tinggi. Paling tinggi. Itu sebabnya kata ulama akidah, walaupun rukun iman itu ada 6, tapi yang namanya tonggak akidah dia ada 3. Pertama sekali namanya al-wahdaniyah. Yang kedua al-risalah. Yang ketiga al-ba'su. Al-wahdaniyah mengandung makna apa? Keesaan Allah. Dia ada kaitan dengan tauhid tak? Dan tauhid pula ada berapa macam? 3. Ada rububiyah, ada asma' wa sifat, ada uluhiyah. Ustaz kira itu kita dah bahas pada buku 1 dengan panjang lebar. Kemudian untuk mengesakan Allah ini, menyembah hanya kepada Allah, itu kan tauhid uluhiyah. Bolehkah kita menyembah Allah dengan betul tanpa tunjuk ajar dari Rasul? Yes, itu makna ar-risalah. Ar-risalah dengan kata lain kerasulan. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan setiap generasi, setiap umat sejak Adam diturunkan, ada beberapa Rasul yang Allah turunkan? Mereka perlu tak tertakluk dengan
apa tunjuk ajar Rasul masing-masing ketika menyembah Allah? Yes. Bagi kita umat akhir zaman tentunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita sembah Allah, kita yakini Allah, kita ketahui siapa Allah melalui nama-nama dan sifat-sifatnya. Lalu kita patuh dan taat pada Allah ikut pattern yang telah diatur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa itu semua? Sebagai persiapan menghadapi apa? Allah pada hari berbangkit. Betul tak? Kita sembah Allah, ikut cara Rasulullah supaya nanti ketika dibangkit kita selamat. Sebab yang paling menentukan nasib insan ketika itu dalam mahkamah Allah adalah hakimnya dan saksi. Siapa bertindak sebagai hakim? Allah. Siapa bertindak sebagai saksi? Rasulullah. Jangan cakap Muhammad. Rasulullah. Umat Ibrahim, Ibrahim lah yang Allah akan panggil. Umat Nuh, Nuh lah yang Allah akan panggil. Umat akhir zaman, Nabi Muhammad akan dipanggil. Oleh sebab itu dalam masalah persiapan bekal akhirat, perlu tak kita lakukan semata-mata untuk hakim, iaitu Allah? Dalam apa saja amalan ikhlas maksudnya untuk Allah? Perlu tak tata cara kita melakukan ibadat pada Allah bersesuaian dengan kehendak saksi? Yes, dalam hal ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak salah kita ikut mana-mana pandangan, tapi bila pandangan itu bercanggah dengan hadis sahih, tolong dengan lapang dada ikut Rasulullah. Tinggalkan apa yang telah bercanggah. Betul tak? Ini prinsip. Tolong ulang sekali lagi. Rukun iman itu ada 6, tapi bila yang 6 itu kita perkecilkan, yang paling utama ada 3. Tolong ikuti al-wahdaniyah, ar-risalah, al-ba'su. Apa makna al-wahdaniyah? Keesaan Allah atau tauhid. Ar-risalah, kerasulan, iaitu percaya adanya messenger, utusan Allah. Dan kita kena yakin akan adanya hari berbangkit. Mana-mana mahkamah di atas muka bumi bukan mahkamah yang hakiki. Hakimah yang sebenar adalah mahkamah nanti di akhirat. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan sedikit lagi. Yang kelima, yang terakhir. Jika kamu mendakwa bahawa Allah berada bersama kamu di mana saja kamu berada, ucapan kamu itu juga mengandungi makna bahawa Allah bertempat di dalam diri makhluk. Oleh itu pada setiap tempat yang ada makhluk, maka Allah pun berada di dalamnya. Ustaz ulang sekali lagi. Bila ada orang yang mendakwa Allah beserta kamu dengan makna Allah berada di samping kamu, ucapan kamu itu mengandung makna bahawa Allah bertempat di dalam dirimu. Sama ada di samping atau Allah bercampur di dalam dirimu. Maknanya setiap diri ada Allah, setiap diri ada Allah. Oleh itu, pada setiap tempat yang ada makhluk, maka Allah pun berada di dalamnya. Dan pandangan ini sudah pasti akan menjadi anak tangga pertama menuju kepada fahaman wahdatul wujud. Fahaman apa? Makna wahdatul wujud, Allah bersatu dengan makhluk. Macam bersatunya susu dengan teh atau kopi. Dan sudah pasti pandangan ini adalah pandangan yang batil dan boleh membawa kepada kekufuran. Malah hadirin dan hadirat, kata ulama akidah, pahaman wahdatul wujud mendakwa bahawa Allah berada pada diri setiap makhluk. Jangan terkejut kalau Ustaz katakan, ulama akidah mengatakan bahawa pandangan umat Islam yang cenderung kepada wahdatul wujud adalah lebih berbahaya dari pahaman Kristian Nasrani. Kalau ditanya mengapa? Belum tahu jawabannya. Orang Nasrani hanya mendakwa Allah berada di dalam diri Isa, seorang.
tidak pada yang lain. Wahdatul wujud pula, tiap-tiap orang ada Allah. Dapat faham? Itu analisanya. Betul tak? Lebih teruk? Sudahlah, Nasrani kita kan teruk mendakwa pada diri Isa ada unsur ketuhanan. Umat Islam yang cenderung pada pahaman wahdatul wujud, di mana orang itu ada Allah di dalamnya, maknanya 2 bilion insan, 2 bilion Allah. Nah, itu jauh sangat daripada kebenaran. Sufi tidak semuanya sesat, tapi sufi yang meyakini akan ada sufi yang cenderung pada wahdatul wujud. Ada. Yang itu tu kita kata sesat berdasarkan dalil ini. Adapun Nur Muhammad, hadirin dan hadirat, menurut Said Sabiq di dalam kitabnya Akidah Islamiyah, tidak ada satu hadis sahih pun yang menyebut tentang Nur Muhammad. Cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah satu namanya Nur memang ada. Sebab kedatangan beliau, betul tak, pembawa cahaya? Yes. Kata Imam Ibnul Qayyim, dari 57 nama Nabi Muhammad, salah satu daripada 57, Nabi Muhammad itu dipanggil Nur, selain daripada Mustafa, iaitu manusia pilihan, Muhammad manusia terpuji, Mubashir penyampai berita gembira, Nazir pemberi peringatan, banyak nama-nama Nabi. Imamul Muttaqin, iaitu pemimpin semua orang-orang yang bertakwa. Salah satu dari nama Nabi Muhammad adalah Nur. Sebagaimana salah satu nama Al-Asma'ul Husna, Allah adalah Nur. Al-Quran salah satu namanya juga selain Al-Furqan, Al-Kitab, Az-Zikir juga An-Nur, karena dia adalah Nur, cahaya pembawa, sehingga menyelamatkan manusia dari kesesatan. Baik, sekarang kita nak tengok pula, adakah Ustaz ayat-ayat Al-Ma'iyah, beberapa ayat Al-Ma'iyah, untuk menguatkan lagi kita punya hujah. Di bawah ini kita akan bawa beberapa ayat-ayat yang berkaitan dengan Al-Ma'iyah. Untuk lebih jelas lagi pengertian Al-Ma'iyah di atas, maka berikut ini akan dipaparkan beberapa ayat Al-Quran dan tafsirannya masing-masing. Coba lihat ya, macam mana kita tidak yakin bahawa Allah itu adalah Esa dalam keyakinan kita pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada sedikit pun unsur ketuhanan. Coba ikuti ayat ini. Ayat 110 atau ayat akhir dari surat Al-Kahfi. Ibu-ibu dah baca surah Al-Kahfi hari Jumaat? Alhamdulillah. Surah Al-Kahfi ada dalilnya disuruh baca pada malam atau siang Jumaat. Kalau panjang sangat, baca malam separuh, pagi separuh. Tolong ikuti. Qul innama ana basharum mislukum yuha ilai annama ilahukum ilahu wahid. Katakanlah, hai Muhammad, kepada umatmu, sesungguhnya aku adalah manusia biasa seperti kamu. Maksudnya, kamu ada mak bapa, aku juga ada mak bapa. Kamu makan, kamu minum, aku juga makan minum. Kamu letih, kamu tidur, aku juga letih tidur. Kamu mati, aku juga wafat. Kamu punya zuriat, aku juga punya zuriat. Kamu kahwin, aku juga kahwin. Sama tak?
yuha ilaihi, hanya saja kepadaku diturunkan wahyu. Boleh tak kita katakan bahawa pembeza utama Nabi dengan kita, mereka terima wahyu, kita tidak? Yes. Cuba lihat macam mana Allah mengajar kita supaya jangan salah anggap terhadap Nabi. Annama ilahukum ilahu wahid. Sesungguhnya Tuhanmu Allah yang Maha Esa. Maksudnya, walaupun Nabi Muhammad itu dapat wahyu, walaupun baginda diangkat oleh Allah untuk Isra' Mi'raj sampai ke alam malaikat, namun tak boleh kita mendakwa pada diri Muhammad itu ada unsur Tuhan. Betul tak? Ini dijelaskan oleh baginda dalam hadis lain. Beliau mention, la tutruni kama ataratin nasara benu Maryam. Jangan kamu menyanjung aku secara keterlaluan sebagaimana sanjungan orang-orang Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Tak mau, Nabi tak mau. Lalu disebut, panggil saja aku Abdullah atau Rasulullah atau kama qal. Panggil saja aku Rasulullah, Abdullah iaitu hamba Allah, dan Rasulullah. Nabi cukup macam itu. Hadirin dan hadirat, baik, kita baca ayat ini, tolong ikuti. Di antara ayat tentang Al-Ma'iyah, oh ini kita sudah baca tadi. Ini kita sudah baca tadi. Kita teruskan saja pada ayat yang kedua, surah At-Taubah ayat 40. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Ustaz minta tolong diperbetulkan ya. Ini salah dalam tulisan Arab. Kafaru ini waw dan alif tu mesti bersama. Dia satu kata. Dia tidak ada dalam istilah Rumi pakai des tu tak ada. Kafa des ru di sana tak boleh. Jadi kafaru itu dia satu kata. Ini kesalahan, biasalah kesalahan printingnya. Mereka barangkali tidak faham kaedah ini. Mereka asalkan boleh justify, dia pakai balun saja. Faham maksud Ustaz? Iz akhrajul ladzina kafaru. Waw dan alif itu diletakkan pada ru di atas, baru saniyasnain. Jikalau kamu tidak menolongnya, yakni Muhammad, maka sesungguhnya Allah telah menolongnya, yaitu ketika orang-orang kafir musyrikin Mekah mengeluarkannya dari Mekah, sedang dia salah seorang dari dua orang ketika kedua-duanya berada dalam gua. Di waktu dia berkata kepada temannya, janganlah kamu berduka cita, sesungguhnya Allah beserta kita. Yang dimaksudkan atau yang menjadi pembahasan di dalam ayat ini pula, innallaha ma'ana, yakni sesungguhnya Allah beserta kita. Ini adalah jenis al-ma'iyah khusus yang berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, yang bukan saja meliputi al-ma'iyah umum sebagaimana makna di atas seperti ilmu Allah, tetapi juga mengandung makna pertolongan Allah
An-nasru wa ta'yid. An-nasru pertolongan, at-ta'yid Allah kuatkan. Pertolongan Allah sangat nyata dalam ayat ini. Pertolongan Allah sangat nyata dalam ayat ini. Pertama, pertolongannya ketika dikeluarkan dari Mekah. Idh akhrajahul ladzina kafaru. Ni mesti ada tambah waw ya. Tolong ketinggalan waw alif di belakang ra. Tolong ulangi. Idh akhrajul ladzina kafaru. Ketika orang-orang kafir musyrikin Mekah mengeluarkannya dari Mekah. Yang kedua, pertolongannya ketika berada di dalam gua. Idhuma fil ghar. Ketika keduanya berada dalam gua. Dan yang ketiga, pertolongannya ketika orang-orang musyrikin Mekah berada di pintu gua. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Di waktu dia berkata kepada temannya, janganlah kamu berduka cita. Ketika orang-orang musyrikin sudah berada di depan pintu gua, lalu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berkata, tolong ulang, ya Rasulullah, lau nazara ahaduhum ila qadamih la absarana. Ya Rasulullah, jika salah seorang dari mereka memandang ke arah kakinya, niscaya dia akan melihat kita. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim daripada Anas bin Malik. Hadirin dan hadirat, Ustaz nak jelaskan sedikit ya. Nampaknya kita kena sekali lagi baru sempurna tamat. Masa sangat singkat, tinggal 10 minit. Ustaz nak jelaskan dari angle lain, boleh? Abu Bakar disebut oleh Allah di dalam Al-Quran berkali-kali. Abu Bakar disebut oleh Allah dalam Al-Quran beberapa kali secara tersirat, tidak tersurat. Yang Ustaz tahu paling kurang 3. Pertama sekali ketika Allah menjelaskan makna siratal mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Siapa yang berada di atas jalan yang lurus? Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu orang-orang yang Allah telah beri mereka nikmat. Siapa orang yang telah diberi oleh Allah nikmat? Allah jelaskan lagi kesamaran itu di dalam ayat 69 surat An-Nisa, yaitu an-nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Orang-orang yang telah mendapat nikmat Allah itu ialah nabi-nabi, siddiq, syuhada, orang-orang mati syahid, salihin dan orang-orang saleh. Ada tak kata-kata siddiqin? Setuju tak kalau Ustaz katakan orang yang paling popular mendapat gelaran itu adalah Abu Bakar? Yes. Ingin berada di atas jalan yang lurus, ikut. Selain Rasulullah juga ikut perjalanan hidup Abu Bakar. Satu. Yang kedua, ketika hadisul ifk, yaitu Aisyah difitnah telah berzina. Dengan siapa? Safwan. Jangan tambah Badri. Out of the record ya Pak Nek. Edit balik ni. Penyebar utamanya orang-orang munafik Madinah. Ceritanya kan tahu, Aisyah tertinggal rombongan di padang pasir, lalu beliau sendirian ditemui oleh Safwan pada waktu malam. Lalu Safwan sangat berhemah dan berhati-hati, suruh isteri Rasul, takkan isteri Rasul ditinggalkan di padang pasir seorang diri pada waktu malam. Ini masuk bab darurat tak? Lalu disuruh naik kudanya atau ontanya. Lalu Safwan berjalan menuntun kenderaan atau kenaikan ini sampai ke Madinah. Sampai di Madinah heboh bahawa Safwan telah berzina dengan Aisyah. Disebar-sebarkan oleh siapa?
Mukminun atau munafiqun? Bukan Quraisy ya. Ini Madinah ni, kes Madinah. Munafiqun. Turut serta menyebarkan berita fitnah itu adalah sepupu Abu Bakar, anak makcik Abu Bakar, yang bernama Mistah. Lalu Abu Bakar yang selama ini support ekonominya, bantu keuangan rumah tangga Mistah, stop. Abu Bakar stop. Tak mau bagi lagi. Turun ayat. Janganlah sampai kamu bersumpah tidak menolong lagi orang-orang yang susah. Jika kamu memaafkannya, niscaya Allah akan ampun dosa-dosamu. Akhirnya Abu Bakar memaafkannya. Ada kaitan tak kisah Abu Bakar? Dan yang ketiga ini, ingatlah ketika kamu, wahai Muhammad, berdua di dalam gua, lalu temanmu mengatakan, lalu kalau kamu mengatakan kepada temannya, jangan sedih, Allah bersama kita. Juga tak disebut nama Abu Bakar, tetapi secara tersirat disebut tak? Itu yang dimaksudkan, bahawa nama Abu Bakar disebut berkali-kali dalam Al-Quran, walaupun secara tersirat. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya kita perlu mengikuti jejak langkah bukan saja Abu Bakar, tetapi juga sahabat-sahabat yang lain, sama ada mereka muhajirin atau ansar, kalau kita betul-betul ikhlas ingin mendapat reda Allah. Coba lihat ayat 100 dari surat At-Taubah. Ini lagi clear. Siapa yang ingin mendapat reda Allah, mereka hendaklah mengikuti puak-puak ini. Tolong ikuti. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها abada. Zalikal fawzul azim. Orang-orang dahulu dari kalangan muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, mereka Allah reda pada mereka dan mereka pun reda kepada Allah, dan Allah sediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal selama-lamanya di dalamnya. Yang demikian itu adalah kemenangan yang besar. Ada berapa golongan yang confirm mendapat reda Allah? 2 ke atau 3? Siapa mereka? Muhajirin. Yang kedua, Ansar. Yang ketiga, siapa Muhajirin? Orang yang hijrah dari Mekah ke Madinah. Siapa Ansar? Kita bukan Muhajirin. Walaupun berhijrah dari sana ke sana, kita bukan Muhajirin yang dimaksudkan. Sebab alif lam itu, kan Ustaz dulu pernah sebut, maknanya sudah tertentu, spesifik, the, definitif.
Maknanya orang-orang muhajirin yang dimaksudkan itu iaitu dari Mekah ke Madinah. Bukan dari Malaysia ke Perth, bukan dari Indonesia ke Malaysia, itu muhajirin juga tapi bukan tergolong situ. Ansar pula orang yang menolong. Menolong maknanya yang menolong Rasul, pengikut setia. Istilah untuk orang-orang Madinah. Walaupun kita juga menolong agama Allah, menolong perjuangan Rasulullah, kita bukan Ansar dalam pengertian itu. Namun demikian kita juga layak mendapat redha Allah kalau kita mau jadi insan yang ketiga. Golongan yang ketiga, siapa golongan yang ketiga? Orang-orang yang mengikuti mereka. Mereka kembali ke mana? Orang-orang yang mengikuti mereka. Mereka yang mana ni? Yes, yang terdahulu. Yang disebut terdahulu. Muhajirin dan Ansar. Setuju tak kalau Ustaz katakan Al-Muhajirin wal Ansar adalah sahabat? Ini yang kita beri priority. Pendapat-pendapat akhir zaman bukan pendapat sahabat. Antara pendapat akhir zaman dengan pendapat awal zaman, utamakanlah yang awal zaman. Mereka adalah Muhajirin dan Ansar. Kalau kita ingin mendapat redha Allah. Al-Quran memberi panduan yang begitu jelas seperti kita. Betul tak? Ini faedahnya bila kita belajar akidah juga, tafsir juga belajar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ini yang dapat Ustaz sampaikan pada pagi ini. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Kita masih ada kelas menjelang cuti. Oh ya, dah jelas kita waktu itu tak ada. Dan berapa? Oh 20 kah? Hari ini 6 ya. Maknanya ada sekali lagi ke? Ada sekali lagi ya? 20 hari bulan. InsyaAllah. Oh, bagus juga. Itu kita khatamkan ya. Kita khatam buku 2 ni. Kemudian kita jumpa tahun depan. Desember Ustaz tak ada di sini. November. Desember Ustaz diminta untuk ke London. Juga ke Auckland. Mereka tahu Ustaz cuti, mereka hendak manfaatkan di sana. Baguslah kita cuti. Ya, satu semester ya. Ulang kaji ya, masuk saya ujian. Belum tentu lagi. Tapi yang jelas 20 insya-Allah kita khatamkan inilah. Untuk membolehkan Ustaz sedang cetak buku ketiga. Tak tahulah sempat ke tidak. Kalau tak sempat, kita pakailah mana-mana buku-buku kecil dulu. Yes. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.